So, jetzt will ik een Dinge van Gengel vertellen. Ik heff oft in mien Leven lachen mocht över de Familie Riktiktikaka, Sekkekezak. Ik segge dat nich, ik segge dat nich ut, wiel ok noch twee Junges dorvan levet. Dor heff ik oft erlevet, wenn se in de Moor bi Kerkhoff op 'n Hookloot satt, denn heff ik seggt: Höört mal, wat sitt dit denn hier? Dor seggt se för mi: De Grote is al weer achter mi. Ja, ik segge, köönt ik denn nich ween? Nee, de sleept mi immer. So, so, so. Ik segge, denn hett se ok nix anners bedeent, segg ik för em. Un een Morgen kumm ik dor rümmer, dor sitt de olle Herr mit sien Vullboort dor im Kanickelstall. Un wat meent? Links wat Heu, rechts wören de Kanickels. Dor reip he mi: Maak mi doch mal open, maak mi doch mal open. De Oolske hett mi weer insperrt. Ik segge: Worüm dat denn? Ja, ik weet nich, wat de mit em hett. Ik segge: Ernst? De Olle heet Ernst. Ik segge: Denn hest du weer wat verbraken. Nee, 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 nee. Maak mi open. De hett vandage weer keen goden Dag.